Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саха сатаабата суох бэйэтин өтүн саҕалыыр. Мин Айта Константинова бүгүн олус интириэһинэй ыалдьыттаахпын. Лука Вознесенскай мин аттыбар турар, кини дизайнер уонна бу тириигэ бэйэтэ эмиэ мастер курдук буолар сен. Үтүө күнүнэн Лука. Здравствуйте. Дьэ, наһаа интириэһинэй бу мастерскайга кэлэн турабыт. Ханна бу саха сиригэр ахсааннааҕа буолуо. Бу көрөргө курдук тириилэр тураллар. Биһи бүгүн тирии, суумка, оҥоһук туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэ, Лука, бэйэҥ тускунан кэпсээрэ. Хаһааҥҥыттан бу саҕалаабыккыный уонна бэйэҥ туох идэлээх киһигиний, туох дьарыктаах киһигиний? Мин Лука Вознесенский диэммин, хаҕалаабытым 2010 сылтан, если памятым хайбаппалаҕына. Вот. А так элбэх тугунан дьарыктаммытым, онно манна хадара потихоньку-потихоньку кэлбитим. Скраббукинг гынан, фотограф этим, барытыгар кыра-кыралаан Хардыылаан кэлин, бу бэйэҥ сүрүн дьарыккар кэллэҕин Бу мастерскайгын хаһан арыйбыккын? Бу мастерскойбун 2010 сыллаахха арыйбытым. А так, ну, арыйбытым дьэн буолбатах, дьиэбиттэн хаҕалаатаҕым дьэ. А так мастерскойбун 2022 сыллаахха арыйбыппыт бастакы тохтотон. Оччоҕуна дьиэттэн бастаан олорон үлэлээтэҕин дии. Аан бастакы үлэҥ туох этэй? Кошелек. Карачан небольшой кошелек это. Ото туох бу ыалтан эн ханна көрөн үөрэммиккиний бу тириини кытта үлэлииргэ? Ото в основном барыта хаарысканан көрөммүн, ханна эрэ видеолары көрөммүн, ото самоучкабын ханна да үөрэммэтэҕим. Дуо? Ол аата интернеттан үөрэн көрдөҕүн Ото тоҕо анаан-минээн бу тириинэн дьарыктанар эбиппин диэн толкуйдаабыккыный? Туох эрэ баҕар эмискэ идея киирбитэ буолуо дуу? Оннук эмискэ буолбута. Мен ол хайы манна кэлиэм иннинэ фотографтыы дьыбытым. Профессионально фотографом занимался. Барта биир күн иһигэр оборудованием барытын атыламмын, хасыныгар же бартын кожа атыламмын деген. Хадар резко болбут Минутное дело, ага, минутное дело курдук. Олох бэйэҥ баҕаран туран кэлбитиҥ да? Тугу көрбүтүҥ дуу, ол аата эбэтэр хайдах дуу? Просто биирдэ интернекка олордохпуна видео тахан кэлбит дьон оҕорордо. Онон бастаан попробовал, и онтон уже хаҕаламмыта. Дьонно эйиэхэ аан бастаан саҕалыыргар тириигин иин хантан ылбыккыный? Мантан бартан бу биһиги корабыттан ылбытым, барыта баарыта манна. Инструменнарбар кыратык хайаабытым. А так барты подручный, бастакы изделием баты подручных изделий. Эй, тугутай. Инструменты хоҕордаҕым дии. Баар инструменнары. Аха. Төһө ыарырҕаппыккыный аан бастаан бу оҥороргор? Дьигинэ бастаан чэпчэки курдук санаабытым. Оттон чем глубже киирэн истэхпинэ ыараан-ыараан истэҕэ дии. Оттон уже кыратык хайаам. Хыйа баайа табыллан испитэ. Онтон дьэ хакаска хаһааҥҥыттан үлэлээн хаалаабыккыный? Бастакы же изделие бутта. Ол заказка оҕорбутум сразу. Күрдээх олох бэйэҥ күстээх анаалаах эбиккин дии. Это оннук буолла. Онтон Лука, дьэ бу билигин мастерскайгар кэлэн турар битти. Аан бастаан бу киирээди кытта үчүгэй баҕайы бу маны тириилэр гынан тураллар. Бу өттүгэр көрдөхпүтүнэ араас фурнитуралар, инструменнар кэпсээ эрэ баһаалыста биһиэхэ бу холобура билбэт киһиэхэ. Аан бастаан киирэр киһи уонна хакас берер булаа дьэ. Ону хайдах үбэлиигиний холобура? Биһи заказтарыттан бу атын тири, бу атыга турар тирилер заказтартан биһи атын тиринер үлэлиибит. Бу балан именно для мастеров, для начинающих, бу фурнитурун, бу самый элбэх фурнитуралаах биһиэхэ, по-моему, в Якутске баалар биһиэхэ. Именно бу итальянский, немецкая фурнитура, еще и фурнитура вот манна хайабыппыт. Көрдөрүнүккэ турар диэн. Лавка художника диэн үчүгэй баайдык ааттаабыт. Э, бырастыгыны лавка кожевника диэн. Ага. Дьэ, о тирии бөҕөтө манна арааһа барта ыйынан турар. Оны бу туохтарый? Бу клейдар, краскалар, саптар для ручного шва, там, жидкая кожа, инструменты диэби курдук барыта бар. Аны туран булна ол диэки бардахпытына просто киэҥ наһаа үчүгэй пространство мастерской луканы көрдөрүөҕэ биһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ манна көрдөхпүтүнэ ону рабочий зона буллаҕа дии дьэ уонна хайдах бу дьиэҕэ саҕалаабытым диэбитиҥ дии аан бастаан онно хайдах этэй эмиэ холобура туох эрэ тиийбэт буолан хаалары булуу ото оннук хем бир баар буоллаҕа дии онаа тиийбэт деген үчүгэй диэн маҕаһыын арыйбытым кэнниттэн барыта бар биһиэхэ туохха да ньурдаемся барыта бэйэтин ханна да маҕаһыыннарга хүргэлээбэппит деген ну онон удобно бэйэҕитигэр биир сиргэ баар диэн дьэ бэйэҥ кэпсээ бу мастерскойун туһунан бу манна мастерской мастерской бу основной мастерской бут манна барытын идеяларбытын деген барытын манна оҥоробут бу Көрөргө курдук инструменнарбыт бааллар. Вот. Нус баран бэйэтэ наһаа үчүгэй уютный баҕайы иһирибитти. Бэйэҥ хөбүлүүгүн дуу? Астынабын ба. Олох мин хирим диэн манна сэрдэ үөрэ көтө кэлэрим буолуо дии. Отон холобура бу аан бастаан саҕалыыр киһиэхэ эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Аан бастык да? Ыарахан дии санаабаттарын курдук хайан иһиэххэ наада. Вроде дьоннор мин элбэх киһини үөрэттэҕим дьэ. Саха иһигэр 600 таха киһини үөрэппиппит. Мастер-класстары базовый курс ыытабыт манна өссө. Вот. Ну, дьоннор основном куттаналлары элбэх баай инструмент дии саныыллар. Ну, для начала аҕыйах инструмент надо. Элбэх буолбатах. Мен куттамаха хайан иһиэххэ наада. Билигин тирии төһө эгэлгэний холобура хин киһи булан ылыан хөптө. Тирии арааһын холобура кэпсээдэх. Именно биһи биһи куораппытыгар манна элбэх маҕаһыын бар. Именно бу биһи райоммутугар үс маҕаһыын бар. Тириитин проблем суох диэн манна с этим. Сүрүннээн бу араас сиртэн кэлэр дуу, эбэтэр ханнык эрэ хоору дойдуттан кэлэр дуу? Араас сиртэн кэлэр. Биһи итальянскай бар, французскай бар. Бу французскай кожалар туралар, например. Бу итальянскай. Бу французская коза диэн биһи именно мандыгынан изделиелер кошелектар бутырин барты мандыгы туттабыт. Чараас соҕус ти? Аха, чараас соҕус биһи уплотняйдыбыт, биһи чараас эрэ кожанан үлэлэһэтибит. Ну, таҕыстаҕына, на выходе уже кытаанах курдук буолан тахсар. Манна көрдөхөтүн да көтөрүөҕүм. Аха. Ото бу туох тиритэй Бу балан сумкаларга бу Софиана диэн туох. Бу балан очень популярная, ну, среди брендов. Бэйэ көрөн көрбүккэ буолуону. Араас брендовый хумкалар баттан оҥоһуллаллар дии. Бэйэм эмиэ хумкам маныаха майгынныыр. Бу эһэҥҥит маннык хумка. Сөп, онтон тирии холобура хаха хиригэр оҥоһуллубут буоллаҕына төһө бэйэтэ хаачыстыбалаах буоларый? Бэйэҥ кэтээн көрүүгүнэн. Именно саха хиригэр оҥоһуллубут. Мен урут Онтон оҥороҕун да холобура. Билигин пока оҕорбаппыт, а так урут наара оҕорор этим. Туох да куһаҕана суох, үчүгэй кожа кожа курдук, бараларын курдук, российская кожа курдук. Вот. А так биһи барытын туох известный фабрикаттан ылаһатыбыт кожаларбытын. Сөп. Уонна инструмены бу төр кэлэн көрдөхпүтүнэ, холобура бу хаҕалаан эрэр хаҥа үлэлэргит буоллаа дии. Бу булааны баарын эптиң коллективный заказ. Бу оптовый заказ для магазина, для бренда оҕорһаччыбыт. Манна все наноситься, киндер брендера наноситься будет. Вот. Уонна үчүгэй баадык холобура бу араас өҥнөөхтик. Ол гынан баран биир. Бу бу барыта билдии бу банаттар уонну штука барыта буолуохтара. Бу пока бастакы тохторун клиенттерин көрөрөн курдук. Бу холобура тирии имиллэн хомуллан буолар буоллаа дии аамыстаан көнө игин буолбат. Маны хайдах гынаҕытый аамыстаан хайдах саҕалыытый пресстыыгыт дуу, көннөрөҕүт дуу, хайдах буоларый процесс? Бу биһи бэйэбит разработкалаахпыт. Например, бу буоллаҕына маны көрөргүт курдук мандык отличайся гынар дии. Ол көрөр мандыкай гладкай, бу буоллаҕына бахтармаалаах мандык барта шуршава игин соҕус. Биһи бу курдук клейинэн бу турар дии. Бу курдук клейинэн биһи бэйэбит разработкалаабыт клейбит. Бартын обрабатываем полностью. Хаста чаастаах үлэ буолан тахсар бастакы туохпут. Олох илиинэн бартын көннөрөн диэн. Мягкой кожаны кытаатыннарар, хайыр, гладкой и приятно на ощупь буолан тахсар. Кычык даҕаны били ураты оҥорор буллаа диэн. Сөп. Бартын тириини бартын маннык гынаатта. Ага. Все изделия, которые тахалар, биһигиттэн барыта через этого обработку тахсып бараллар. Аны туран булана бу холобура олох көпскөйдүк быһыллыбыт дии. Манна анаан минэн ханнык инструменынан туттаҕытый? Ну, самое главное, то быһахтарбыт үчүгэй буолуохтарын наадалар. Сытыы быһах, вот наар сытыылы диэххэ наада. Вот, ну, для кожевника самый тох. Быһах диэн буолар да? Бу төр бар да ол? Бу быһахтар быһахтар бутураллар. Бу маннык быһахтарынан үлэлиибит. Үс сүрүн быһахтар быһыталлар. Оны обычно эме тугунан туттабыт. Быһаҕынан эме туттабыт. Ото бу туохтары? Бу була гладилкалар, бу, например, сыһардым дьыбы. Бу хайыжыбыт как раз тонкой кожанан оҕураһаджабыт. Көрдөхөтөр кытаанах баҕай уже. Бу туган оҕураһаджаатый? Бу була кошелек, женский кошелек бу курдук буолуохтаах. Маннык курдук кошелек. Маны бартын килейдиирбитигэр, маны бартын гладим бастаан. Шүйдик ыстарын курдук. Оччотугар барта илиинэн оҥоһуллар. Барта илиинэн. Онно шүй бай маннык бэйэҥ логотиптаах эбиккин бу. Лукас диэн. Из латуни. Алтан болар буллаҕа. Көрүҥөрө. Сөп, салгыы баран иһиэххэ туох инструменнар баалларый манна өссө? Ну, самый главный инструмент бу туохпут. Пробойники, бу маннык дыркалыбыт бастаан, и дыркалаан бараммыт уже манна ууран бараммыт илиинэн барытын тигэбит. Сабынан? Аха, иннэлээх хабынан тигэбит. Бу балаан обработкалыырбыт. Бу разметчиктар, инструменттар ынырык элбэхтэр. Просто бу основной тохтор тураллар. Хаамын аллаах тохторбут. Бу ола декоративный туһуорбутугар, полоскалар оҕорорбутугар. Төһө элбэх бириэмэни эрийэрий бу тириттэн оҥоһук? Холобура, бириэмэтинэн ылан көрдөххө. Бу манна ыксаабакка оҕоруохха наада. Биир издиэни бывает, что биһи нэдиэлэни быһа оҕоробут, хоргор ыксаатахпытына биир күнүнэн иин хайыахпытын сөп оттоҕу хакаас буолар. Кыра оҕус буоллаҕына дии. Кыра оҕус буоллаҕына. Манна ыйы быһыйын оҕоруохпутун сөп. Сөп. Оту бу өттүгэр көрдөхпүтүнэ биһиги бу массыыналары көрөбүт, иистэнэр массыыналары. Промышленный диэн буолар. Ага, промышленные машинки. Манна дьэ сүрүннээн тугун аҕатай бу массыыналары? Бу машинкалар в основном барыта ремонтгар туттабыт. Ремонт сумок биһиэхэ бар. Онно тут хайыбытыгар барытын маннара туттабыт. Чөлүгэр түһэрэҕит диэн дьоҕуна. Хайдах холобура хин биир бу киһи аҕаллаҕына, дьаммыт хумкатын аҕаллаҕына, ону хин биир көрөр буоллаххыт дии, сыаналыыр буоллаххыт дии. Хатаан оҥоһуллар дуу, оҥоһуллубат дуу. Биһи ылаһатыбыт тохторор оҥоһуллар хумкалары. Даже если оҥоһуллар буоллаҕына, онно со временем адьанан хаалар буолан оннук сумкалары ылаһатаабаппыт. Холобура, дьэ, ылан көрүөххэ. Хайдаҕа өрөмүөннээбиккитий? Например, манна ылыахха да бу Бу манна ручкатын олоруппуппут, полностью замена ручек. Бу манна. Аха, бу так иһигэр бара бул эһуох эбит. Уонна бу окантовкатын ыйын барытын олоруппуппут манна. Оннук же кожаны буламмыт, заказтааммыт. Э, хакастаабыккыт дии. В основном бартын под заказ хайыбыт. Ханнык эрэ ну өннөр игин суох буоллахтара бартын заказтаан хайыбыт. Э, сөп, сөп. Фурнитураты деген. Эйигин оттон бу хумка мутторун баҕарар киһи, өрүмүнэтиэн баҕарар киһи хантан булуон сөбүй? Биһи два гиска барбыт, интернетка барбыт. Уонна бу киин куорат ортотугар үчүгэй баҕайы мастерскайдаахтар эбит бу Ленин уулуссатын 36 нүөмэригэр мастерскайбыт аата ким диэн этэй? Мастерскайбыт аата Лукас диэн. Так вывеска маҕаһымыт лавка кожевника, он ремонт сумок. Онон куорат хаба ортотугар кэллэхэринэ эһиги Луканы булуоххутун сөп. Чаты бу түөт көһүөххэ? Манна сонно барыта биһи фурнитурабыт, туттар фурнитурабыт, алара көрдөхтүн эти барыта химияларбыт. Наһаа интириэһинэй ди бартын олох киһи көрө туран баарар. Туох эрэ лаборатория дуу, туох дуу, онну курдук буолар булаа. Ата онну курдук буолар. Сеп, уонна бу эмиэ көрүнньүктэр тураллар да? Бу буоллаҕына бракованныйдар на самом деле. Ото биллэн турар холор ханнык баҕар дьыала иһин биир сыыһалардаах буолар. Холобура туохха сыыспыккытый манна? Бу манна сама конструкция табыллыбатаҕа. То есть манна хага мастер биир мастербыт разработкалаабыт туга буоллаҕа дии бу. Ода ручката еген киһи тутарыгар неудобно буолан тахсар. Ну, оҥорон көрдөхпүтүн биддere билэбит. Ол иһин маннык сумкалар дигин элбэхтэр. Аха, холобур буолар сумкалар. Разработка бааллар. Ото бу бу сумкаҕа? Бу буоллаҕына манна, по-моему, сарапайда сүппүт. Оннук эмиэ буолар. Аха. Дигинен наһаа үчүгэй диэ. Киһи олох уратытын көрбөт булбат диэн курдук. Аны ол өттүгэр өссө эмиэ биир үчүгэй баҕайы миэстэлээх эбит бука көрдөрүөххэ, кэпсиэххэ. Бу өттүгэр биһиги көрөбүт бэйэҥ үлэлиир сириҥ. Аха, бу манна рабочий столум бэйэм. Аха. Онно көрүөххэ иҥэрэ бу үчүгэй баайы остуоллаах эбит былыргы торукку буллаа дии. Маны бэйэбит реставрациялаабыппыт. Дьон гарааһыттан буламмыт обменнаспыппыт. Наһаа үчүгэй Хаҥас остуолга обменнаспыппыт. Бэйэҕэ төрөмүөннээбиккит Аха, барытын уһуламмыт шкуркалаан, чискалаан, деген кожатын иин барытын бэйэбит начинникин буолбут хаҥаттан. Олох барыта атмосферна, үчүгэй баҕайы бу чаһыыта, игин олох атын көрүҥү биэрэр дибит да, примеры. Киһи кырдьык үлэлиир сирэ ураты буоллаҕына, хайдах эрэ эйгэтэ даҕаны үлэлиир туга уларыйар буоллаа дии. Сөп. Бу өттүгэр көрүөххэ, манна бэлэм үлэлэр тураллар буоллаа. Бу буолан хаҥа туохпут, сумкаларбыт. Бу өссө мандыгы выпускайды иликпит. Бу хаҥарды хаяры дьабыт харска түһэрэ, деген. Бу на днях уже только готово буолбута. Ээ, олох саҥардыы оҥоһуллубуттар диэ. Бу туох диэн сумкалары? Бу сумки бананки. Вот. Наһаа тирии хытта. Бу холобура тириитэ игин хайдах талаҕатай? Тиритин да? Тиритин барытын на ощупь талабыт. Раз сумка, раз кожа басар. Ханагар катана, ханара мягкая, хагус манна болар что-то между-между болуохтаах. Уонна бэйэҥ логотипкын Лукас диэни сыһыаран кэбиспитиҥ да. Билигин сакааска ылаҕын дуу? Аха, ылабыт. Аха, уонна хайдах холобура суумкалар ылаҕытый? Почти любой суумкалар ылабыт. Ким, ну, миэхэ этэллэр, например, хайдах баҕаралларын, пожеланияларын оҕоро этэллэр, хайдах хайдах хумканы, хайдах кармашектаах, хайдах формалаах размердарын этэллэр, биһи ону уже бэйэбит силбитин оҕорон таһаарабыт. Кыратык уларытан биэрэн. Аха. Кыратык. Онна оту биллэн турар бу киһи күннээҕи күн аайы тутар буллаҕа дии суумкатын онно биллэн турар тирии үчүгэй качестволаах буолуохтаах. Аха, ол самое главное буоллаҕа дии. Аха. Маны көрдөрүөх бэйэҕин кэтэн көрдөрөрө? Формата таһаарар форматын өссө таһаарар бу курдук буолан тахсар. Маннык, маннык. Форматын иин өссө таһаарар үчүгэйдик. Өссө даҕаны үлэтэ элбэх диэн. Аха. Ну, кыра по мелочи баалар маны. Туохтарын, хорох краскатын хоторго диэби курдук. Бу, көрүҥ эрэ. Ну, аны фурнитура полностью японская фурнитураны использовали. Өссө оннук арахсар диэ. Хаамай бэйэҥ оччоҕуна ханнык фурнитураны хөбүлүүгүнүй? Ну, билигин бүтэһик кэмнэргэ основном барыта японскайды тутаһатыбыт. Көрүҥ эрэ бу, чүй баҕайы холобура. Ыллыгыт, кэттигит, манна туох баар кыра докумуоҥҥут, төлөпүөҥҥүт иһин батар буоллаа дии. Маннык даҕаны туоххутун сөп. Миэхэ наһаа бассар эбитти. Маннык уонна сүгэн да кэбиһиэххитин сөп эбит дии. Аны суумкалартан ураты өссө тугу оҥороҕут итириттэ? Все, что связано с кожей, оҥоробут. Бу недавно даже биһи туох кубакка туох оҥорбуппут, коробка, кейс курдук. Ону пока көрдөрөр кыам суох, ону пока нельзя. Чехол курдук буолар. Чехол, аха. Аха. Уонна кур оҥудаан оҥорорбут буолуо дии. Курдары игин барытын оҥоробут. Бу көрөххайын эрэ оннук улахан манна туох эрэ сүй баайы эмиэ туох эрэ хаҕа быһылаах дуу? Дьүгүр. Да. Ой да, көрүҥ эрэ бу. Арыйахпын сөп да? Да. Бу исетте маннык буолар эбит. Олох размерынан буллаҕа дии. Аха. Уонна туох тирииттэн оҥорбуккутуй бу? Бу балааны туох КРС диэн крупнорогатый скот. Бу оҥорбуппут ыраатта, просто на переделку кэллэ дьүгүрдэри уларыйбыт, үлүһүн улааттаран бириэхтээх диэтин. Уонна маннык рюкзак курдук ылан үгэн кэбиһэллэр эбит. Араас оттон малга-халга оҥоруохха сөп буоллаҕа дии. Уонна тирии бэйэтэ даҕаны бу хас эмэ сыл туһалыыр, хас эмэ сыл сылдьар буоллаҕа дии. Үчүгэй баадик эргэрэр буолуохтаах. Бу очень бу кожалар үчүгэйдик стареют. С историей бу уже биһи бэйэбит кыратык эргэтэн биэрбиппит. Ускорили процесс, воскунан пропитали бартын вручную. Ээ, сонук кыныахха миэхэ дии. Көрүҥ эрэ бу. Үсэ атыллаах. Онтон бу Бу аллаҕын дорожный сумка. Ылан көрөбүт да? Ылан көрө, көрөн аха. Аа, шөй диалог. Киһи хумкалаахпын диир суумката бу. Бу аллаҕын уже дьон көрдөһүтүнэн оҕорбуппут. Полностью. Бартын вручную, бартын пропиткалаабыппыт, буолсунан деген. Бу маны бартын илиинэн тигэҕит да? Нөрү көлө төһөр оҥорбуккутуй маны? О, маны өр оҕорбуппут. Ылан маннык бэйэлэрин размердарынан, бэйэлэрин баҕаларынан умка оҥорон таһаараҕыт. Өҥнөрүн иин бэйэлэрэ талаллар. Барыта кэлэнэ талаллар. Бу көрүҥэрэ. Манна бэйэлэрин фамилияларын иин хуруйахтарын буоллаа дии. Бу как раз фамилията. Ээ, сөп, сөп. Наһаа үчүгэй Хас буолан үлэлиигитий бу мастерскайгытыгар? Манна, в общем, 5 киһи бар. 5 буолан үлэлиибит. Вот, бу самый эрдэһиппит. Ээ, олох үлэ үгэнигэр олорор эбит. Манна тугу гына олорор кини? Буолаана туох бу покрасочный зонабыт. Буолан ручка краскалы сылдьар, торецтарын краскалы сылдьар. Буолар эбит дии. Олох өҥүнэн хөп түбэһиннэрэн дии. Бу бу тугу полностью хаҥаттан оҥор сылдьабыт ручкаларын. Сумка киэнин. Бу барда холобура. Ылан көрүөххэ ээ бу маннык өҥүгэр сөп түбэһиннэрэ. Бу маны бэйэтэ талбыта кыратык атын туга өҥө атын хоҕус. Сөп сөп. Бу олох били хырыыны сылдьан кэлбит хумка буолар эбит. Үчүгэй баадык чөлүгэр түһэрэҕит. Уонна Никитин бэйэҥ туох баҕаһынаалааххыный? Бу Хыалай улахан баай мастерскай арыйбыт киһи өссө даҕаны былаана киэҥ буолуо. Ата бу маннык улахана не зря булбуппут. Манна вообще по идее маҕаһыын оҥоруохтаахпыт бутик. Бу материалбытын барытын ылан турабыт. Кэтэһэбит үлэһит, ну, рабочийдары эрэ кэтэһэбит, оҕорон биэрэллэрин курдук. Биир ыйынан игин уже араларбыт буолар. Ол эбэтэр эн бэйэҥ брендинэн бэлэм үлэлэр баар буолаллар дии. Ону кэлэннэр көрөн талан ылыахтарын сөп. Оччо маҕаһыын буолар буоллаҕа дии. Ото бу көрөрбүт курдук манна туох улахан аппараты турар? Бу гравировка турарабыт манна. Суруктары, руһуйдары турарабыт. Туора хорох кыра мелочь изделиялар бар буолалар манна. Шилди киин курдуктар барда манна быһабыт. Бу лазерный резак диэн. Илиинэн болбакка чоҕуна туох эмиэ быһыан сөп буоллаа. Бу аллаҕын ремоннарга ремоннарга уплотнителлары игин бардын манна оҥоробут. Хайыбыт. Ото холобура бэйэҥ ханнык бу эрэ мастердары кэтээн көрөҕүн дуу, холобура араас буллаа диэн биллэр дизайнердар игин. Тахимир көрөбүн аха. Элбэхтэр ба. Кимнээҕи көрөҕүн? Основном барыта зарубежныйдар, японскайдар, итальянскайдар бааллар. Ну, в основном барыта эти биллэр брендер тохторун көрөтүбүн. Тириини кытта үлэлиир мастер туох качестволаах буолуохтааҕый? Терпение. Аха. Самый главный, самый то, улахан туох терпение бу. Түргэнник оҕоллубат, туора краскаларын кэтэһэҕин, икки күнү быһайын диэби курдук барын терпение эрэ. Оло өр тулуйан олоруохха наада дии. Бартын бити-бити хардыынан оҥорор буоллаххыт дии. Уонна тон үөрэниэн баҕалаах дьону, баҕалаах дьону үөрэтэҕин. Сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит бу тириигэ оҥорорго холонон көрүөххүтүн баара буллаххытына, Лукаҕа кэлэҥҥит билсиэххитин сөп. Эйиэхэ махтал, Лука. Өссө даҕаны бу тириинэн оҥоһук элбии турдун, бэйэҥ брендин сайыннар, уонна мастерскайын эмиэ кэҥии турдун. Инникитин даҕаны эйиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Биир өссө интэриэһинэй геройу кытта билистибит. Кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.